عليه وعلى آله يا رب صل على محمد أشرف بدر الكون أشراق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا رب صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد على منطقا وأسواق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد الظالما بالتقى تحقق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد من بالسخاء والغفاء تخلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع من الشر ما تفرق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واصبر وسبر ما قد تحول يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وابدع من الخير جل مطلقا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي يتعلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن بالحبيب يعتاق رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي يتوفى يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم السلام على زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيب
السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام السلام عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقماره البسمة فأرسل إليهم أشرف حقه وأجل به رحمة. تعلقت إرادته العزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. كما أنزل هذا المن الذي تقرب به المنان وما أنزل هذا الفضل الذي برد مما أبرد الإحسان صورة كاملة جرت في هيكل محمود فتلقت بوجودها إثبات الوجود وطرزت قرب الأوالم بتراث التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلت في عالم قدسه الواسع تجليا كذا بانتشار فضله في الكريم والساسي. وله الحمد الذي لا تنحصر أبواده بكعبات ولا يمل تقرأ بكشفتك رداء. حيث أخرج من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده شكلا وتنكسر أسراره
بالأزوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سرور قد زوالا لحبيب أما الأنام نوالا جل من سلط الوجود بنور جمل الكون بهجة وجمالا وترك بحسن على مقام وثناء مجدي وتعالى لا ذو في مثلته بشرا كاملا يزيل الضلالا وهو من فوق لما قدرت رفة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز بنظرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويهاب في تأكل معاني الجنان انتشر في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق ينور. تبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فجر هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم على الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهادة يورد بها اللسان اما تضمنه الجميع من التصديق بها والإسلام تثبت بها في الصدور من الإيمان فواهبه وتليق على أهل اليقين من شر ذلك الإفهام والتصديق شواهده. وصلى الله سيدنا محمد الحق الصادق في قوله وفيه والمبلغ لله ما أمره بتبريكه بخلقه من فضله ونفيه عبد أرسل الله للعالمين بصيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا وكان في دينة جميع المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظم من نعمة تكرم الله بها على البشر وما أوجها من نعمة كسرت بسرها بالبر والبر. اللهم صل وسلم بأجل صلواتها أجمعين وأزكى التحيات وعرشها على هذا الرب الذي يبقى بحق الربوبية ودرج فيها فيه العتيق وكان بحق الربوبية في مواطن عليه غاية الرجال صلاة يكثر بها روح المصلي عليه صلاة يكثر بها روح المصلي عليه صلاة يكثر بها روح المصلي عليه فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويقتدي بها بعناية الله في حزبه وعلى وصحبه الذين ارتقوا شعلة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف في الأسماء بربه وحبه ما أكثر الأقدام بنسيب إكرام نصيب. اللهم صل وسلم أصرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا
محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التأسيس للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة القامرة فانطلقت دائرة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مصيب بالعين هذه لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتلقى ذلك الجمال الميمون في الأسباب الكريمة والبطون فما من صلب الجنة إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتصرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأجلية بما قضت وأجهرت من شرها جنور وأجهرت وهسست به من هسست فكان مستقره في الأسباب الفاهرة والأرهام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بصرا ذاك البشر ونورا هير الأفكار الجهور وبان فتعلقت همة الراكم لهذه الرهود بأن يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من أجيب ذلك النور المعلوم وإن كانت الأنصر لا تفي بأشر بإشار أوصاف ذلك الموصوف تسويكا للسامعين من هوس المؤمنين وتنبيها للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فعنا تورد الأقلام عن سؤول خير الأمان ولكن هجني إلى تكوين ما حفظته من سير أسراف المهلوكين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي ألنا العالمين وبقيت رايته في القول مسهورة على مر الأيام والشهور والسنين داء التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولائد التسوق إلى شمال أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامي ولعل الله ينفع به المتكلم والسامي ولعل الله ينفع به المتكلم والسامي فيدخلني في شفاعة هذا النبي الشافي ويترى هذا بروح ذلك النعيم اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقلم أن يخط ما حركته في الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائل التي أحسن شمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائق الأسماع والأبصار وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور الموضع في هذه الصورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق مرس في العالم
منه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في خلق وآخرهم في البعث. وقد تعدد الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية. استودعت هذا النور المبين أصلا وبطونا شرفت من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلت يد العلم القديم إلى من خصفته بالتكريم وبالكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي في المخافق آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصولها. حملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تسكن علما ولا عللا. حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله فقرب وقت بروزه إلى عالم شهادته تنتصب على آلهة العالم الفروضة بقبله وتنتشر في آثار مجلس الصميم. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج. والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة. وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متدمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والزهور. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم
وبسط في العالم الكبير ما إلى تشريف وتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم رب الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين قرب وضع هذا الحبيب على السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود إلهي على أهل الوجود تسيج، وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعيش. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة، أن يخطر عند وطنه أمة تأنيسا لجنابها المسعود، ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور النمود، وبرز الحميد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. ونبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق الكون في حاجة بوجود المصطفى أحمد ولآل الكون أنصر وسرار قد تجدد
مطيع بجمال فاق بالحسن تفرد يا نبي السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وعلى المشرق بسعد مستمر ليس ينبت حيث فيما أطاع جمال فار المعبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول الله بأهلا مرحبا مرحبا بك إنا نسعد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا بجاه يا إلهي مرحبا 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 كلما قصد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين مرحبا مرحبا بما نجا سبيل يا
بهم أسعد ونرسل بهم بلغنا بجانب ديواري خير مقعد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وسلام الله أشرف الرسل محمد وسلام مستمرون كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا وصل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا ثرفه إلى السماء مؤمنا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مخضونا مكحولا مفتوح سرا تولى ذلك لشرفه عند الله أيدي القدرة. ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أم شفا رضي الله عنهما قالت: لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول: رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فوضع له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض قصور الروم. قال: ثم ألبسته وألجعته فلم أنشب أن غشيني ظلمة ورعدا وبشاريرة عن يساري عن يميني فسمعت قائلا يقول: أين ذهبت بي؟ قال: إلى المغرب. وأسفر ذلك عني ثم عاودني الرعب والظلمة والبشاريرة عن يساري فسمعت قائلا يقول: أين ذهبت بي؟ قال: إلى المشرق. قال: فلم يزل حديث مني على بال حتى بعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين تراه وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم
ثم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحيث تشرف بالأسماع بأخبار هذا الحبيب المحبوب وما حصل له من الكرامة في عوالم الشهادة والغيوب، تحرك همة المتكلم إلى نشر محاسن خلق هذا السيد وأخلاقه، ليعرف السامع ما أكرمه الله به من الوصف الحسن والخلق الجميل الذي خصصت به عناية خلاقه، فليجاوب السامع ما أمليه عليه من شريف الأخلاق بأذن واعية، فإنه سوف يجمعه من أوصاف الحبيب على الرتبة العالية. فليس هذا السيد في خلقه وأخلاقه بشر، ولا يقف أحد من أسرار حكمة الله في خلقه وخلقه على عين ولا أثر، فإن العناية الأزلية طبعته على أخلاق سنية، وأضمته في صورة حسنة بدرية. ولقد كان صلى الله عليه وسلم مربوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة واسع الجبين حسنه شعره بين الجمد والوفرة، وله الاعتدال الكامل في مفاصله وأطرافه، والاستقامة الكاملة في محاسنه وأوصافه. لم يد بشر على مثل خلقه في محاسن نظره وسمعه ونطقه، قد خلق الله على أجمل صورة فيها جميع المحاسن مصورة وعليها مقصورة. إذا تكلم نثر من المعارف والعلوم نفائس الدرر، ولقد أوتي من جوامع الكلم ما عجز عن الإتيان مثله مصاقع البلغاء من البشر، فتنزه العيون في حدائق محاسن جماله، فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله. سيد الضحك والتبسم والمشهوين ونومه الإوفاء، ما سوى خلقه النسيم ولا غير محياه الروضة والناء، رحمة كله وحزم وعزم ووقار وعصمة وحياء، معجز القول الفعال كريم الخلق والخلق مقسط معطاء، وإذا مشى فكأنما ينحط من صباب، فيفوض سريع المشي من غير خباب، فهو الكنز المبلسم الذي لا يأتي على فتح باب أوصافه مفتاح، والبدر التم الذي يأخذ الألباب إذا تخيلته أو سناه لها لا. حبيب يظهر البدر من حسن وجهه، تحيات الألباب في وصف معناه، فماذا يعرض القول عن وصف يعجز الواسفين، أو يدرك الفهم معنى ذات جلت أن يكون لها في وصفها مشارك أو قرين. كملت محاسنه فلو أهدى السناء للبدر عند تمامه لم يقصفي، وعلى تفنن وصفه بوصفه يفنى الزمان وفيه ما لم يوصف، فما أدل قدره العظيم وأوسع فضله العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا محمد اللهم صل وسلم ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما طلقوا عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوسعهم بالمؤمنين علما ورفقا، برا رؤوفا،
لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيع الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الخيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نسر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمآل وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشراف خصوصية وما من خلق في البريات محمود إلا وهو متلقى عن سيد الوجود أجملت في وصف الحبيب وسعنه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أهدت على نجم السهى بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائه مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتقديم والخلق العظيم وحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيدنا السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبذلك يحصل الختم كما يحصل التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. صل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة الأعلى إلى يوم الدين. صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من درار أوصاف المحمدية وجودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا فعلي فيه محمودا ويكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة وصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة ولك بإذته تهد الرهان فتخشى منه القيودة الغامرة. نتوجه إليك بأشراف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة
مستودع أمانتك وحفيظ سرك وهني رايات دعواتك السامرة الآت الأكبر المحبوب لك والمخصص بشراب الأبخار في كل موطن من مواسم القرب ومزار كاسم أمدادك في عبادك وساكي كوسر أسير سادك لأهل ودادك سيد الكونين واشرف الشكرين رب المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأهل أدراك اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوصل إليك بشرف مكانه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكانتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا ما تهربنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الهاربين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهدك من الحافظين اللهم إن لنا معا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وصلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمر وتجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظاهره ثم ببركاته وشريف وجهاته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وجملة الدين القويم في جميع الأقطار منشورا ومآلم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة معنى وصورة واقصد اللهم قربة المقربين واقض دين المدين واغفر للمذنبين وتكبر توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واقض شر المعتدين والظالمين واقصد العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقطار وإذهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحفظ المكين من الذنوب والخطايا وجمنا في الأعمال بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا العبيد المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب
وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شرير الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده. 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 سبحان الله وبحمده.
سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka an tusibana fi qira'atina hadhihi wa ghayriha jawaban jazilan wa ajran minka azima wa an taqabbalaha minna bi fadlika wa ihsanika qabulan hasanan jamilan jazila wa nas'aluka Allahumma an taj'alaha minna hadiyatan tuwassiluha ila hadrati sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam زيادة في شرفه وكرامه ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح آبائه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادات الصوفيات المحققين وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم الثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم من حفر النيران اللهم إن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم اللهم أنزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على خير خلق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi fid darin amin. Wa yahrumu riba ila qawlihi wan najis
kal kalbi wa kulli muskirin wa muharramin. Dan di antara jual beli yang diharamkan adalah jual beli sesuatu yang najis. Al-kalbi seperti jual beli anjing, wa kulli muskirin dan segala benda cair yang memabukkan. Wa kulli muskir dan segala yang memabukkan. Ya. Ini jelas haramnya. Kecuali kalau mungkin dipakai untuk selain mabuk. Ya, itu mungkin nggak sah tapi tidak menjadikan uang yang diterima itu haram. Contoh mungkin ya, beli alkohol untuk pengobatan ya, untuk luka, itu tidak menjadikan duit yang diterima haram. Tapi kalau sudah jelas memabukkan, walaupun dijual kepada orang kafir, Muslim menjual miras di perkampungan orang kafir, dia nggak minum, cuman membantu orang kafir kalau butuh minuman dia sediakan. Ini juga hukumnya haram. Duit yang dia terima itu duit yang nggak halal. Beda kalau bukan untuk mabukkan. Sama halnya dengan sesuatu yang nggak bikin mabuk, cuman dengan dicampur-campur jadi memabukkan. Contoh dia menjual komik biasa, pas diminum langsung 10 kap 10 tablet langsung mabuk ya. Jualnya nggak masalah karena dia kira untuk minum obat. Jualan lempok sumbang nggak masalah, halal. Tapi penggunanya itulah yang mendapat hukum haram. Wa muharramin atau menjual sesuatu yang diharamkan, hukumnya juga haram. Tombur. Tombur ini gendang ya. Gendang yang istilahnya itu segala alat-alat musik. Itu hukumnya memang masih khilaf. Ya, tombur ini mirip-mirip ini darbuka. Mirip darbuka. Itu khilaf ulama. Alat musik ini kayak apa hukumnya? Nah, ini kembali kepada hukum musik sendiri. Itu ulama sudah khilaf masalah musik ini. Cuman Imam Al-Ghazali mengatakan alat itu tergantung kepada musik. Musik itu jika dia tidak mensifati daripada aurat perempuan, bukan cinta-cinta yang diharamkan, bukan nada isinya itu sesuatu yang bikin orang itu syahwat atau bikin lalai, hukumnya tidak apa-apa. Ya, contoh lagu tentang perjuangan, lagu-lagu Indonesia Raya, lagu pahlawan, lagu ini tidak apa-apa. Atau lagu untuk semangat berbakti pada orang tua, ya, tentang ayah, tentang ibu, tentang kasih sayang sesama saudara. Atau lagu-lagu yang Islam jelas, ya, religi-religi itu dengan bahasa apapun dia, maka hukumnya tidak apa-apa. Bahkan bisa jadi disunahkan, ya, bisa jadi disunahkan. Walaupun bahasa Arab tapi lagu cinta yang nggak boleh. Sekarang banyak lagu Arab dibuat sholawat, padahal itu bukan lagu sholawat, itu lagu percintaan. Cuma dipakai lagu sholawat karena Arab. Ini jangan. Sehingga harus jelas. Bahasa Inggris kalau itu isinya memuji Nabi, ya hukumnya tidak masalah, bagus. Walaupun bahasa Inggris. Alat yang digunakan untuk qasidah atau untuk lagu religi itu hukumnya sama dengan qasidah. Itulah Habib Syekh, ya, itu adalah pakai piano. Pianonya ada drumnya, ada bassnya itu ada.
Ada juga qasidah yang pakai gitar, itu ada. Cuman masalah gitar ini memang repot. Kalau kita perhatikan, itu kalau di orang-orang Arab mutrib gambus itu sama gitar sama. Cuman tergantung yang make ini kayak apa. Soleh Tanggul itu seneng mutrib, tapi sekali petik langsung wasul ilallah. Kita sekali metik langsung lalai dari Allah. Beda. Yang metik beda, sehingga nggak bisa untuk disamakan. Itu metik juga sama-sama gitarannya beda. Sehingga dalam hal ini, kayak model rebana, nggak pas. Rebana dipakai di diskotik, jangan. Ya, untuk dangdutan rebananya jangan. Hanya saja tadi alat musik itu, sekiranya ulama itu menjauhkan, jangan. Seruling sumpah. Karena di gambus ada seruling juga. Seruling itu, mizmar itu termasuk alat-alat yang diharamkan. Ya, mizmar. Cuman di dalam gambus ada juga mizmarnya. Nah, di sini ulama mengatakan dilihat untuk apa isinya. Isinya untuk apa? Kadang anak petani di atas kerbaunya bersuling. Ya. Ini kayak apa ini? Ya, dia lalai apa enggak dengan itu? Sehingga Al-Imam Ibn Hajar itu beliau menulis kitab judulnya Kashfur Ru'a an Muharramatis Sama', mencegah orang-orang rendahan, orang-orang yang biasa, yang awam untuk sama ini mendengar-dengar seperti itu. Artinya kalau levelnya sudah orang ngerti, tidak apa-apa. Tapi kalau tidak ngerti, mending jangan. Kenapa? Karena lebih banyak dilalainya daripada ingatnya. Terlepas bagaimana hukumnya itu di masjid atau ini, itu terlepas. Nanti ada lagi pembahasan lebih panjang lagi. Ini sekarang kita masalah jual belinya. Kemudian wa yahrumu bai'u syai'il halal tahir. Tadi ya, kalau kita perhatikan kembali ke Muharram tadi, benda-benda yang diharamkan pemakaiannya, maka haram juga dijual belikan. Beliau gitu kan, ini alat musik, memang khilaf. Di antara yang diharamkan, benda yang diharamkan seperti wadah dari emas atau perak, ya, piring dari perak, sendok, gelas atau dari emas, itu hukumnya haram. Walaupun gak dipakai, bahkan membuatnya pun haram. Ongkos yang diterima dalam membuat piring atau gelas dari perak dan emas itu hasilnya haram. Dalam kaidah ma haruma isti'malu harumat tikhadu. Apapun yang diharamkan untuk dipakai, maka haram juga untuk dibuat. Kenapa? Karena membuatnya menjadikan orang penasaran untuk memakainya. Ma haruma isti'malu haruma bai'u. Apapun yang diharamkan untuk digunakan, maka haram untuk dijual belikan. Ada kalanya ini haramnya dari sisi tidak mutlak. Contoh seumpama jualan pakaian ketat, itu tidak serta-merta mutlak haram. Siapa yang pakai dan untuk siapa? Yang pakai seorang istri untuk suaminya di kamar, tidak apa-apa. Tapi kalau dipakai di jalan-jalan, ini yang haram. Dan kebanyakan digunakan di jalan dengan pakaian yang pakaian anak TK. Ini hal-hal seperti ini banyak di masyarakat. Kemudian wa yahrumu bai'u syai'il halal tahir, dan diharamkan menjual sesuatu yang halal lagi suci. Tapi untuk kepada siapa? Alaman ta'lam annahu yuridu an ya'siya bih. Kepada orang yang penjual mengetahui pembeli ini mau menggunakannya untuk maksiat.
barang halal, barang suci, tapi pembeli ngerti, penjual ngerti, ini pembeli ini dipakai maksiat, haram untuk menjualkan. Contoh menjual Quran kepada orang kafir. Ya, dalam mazhab Imam Ahmad, jual Quran itu haram. Imam Syafi'i makruh. Kecuali, makanya itulah akadnya itu bukan jual beli. Maharnya berapa? Berapa maharnya sih ya? Kadang nggak pakai kejual beli karena mazhab Syafi'i makruh. Tapi kalau menjual kepada orang kafir haram. Kenapa? Karena mereka najis akidahnya. Sementara Allah berfirman, la yamassuhu illal mutahharun. Tidak boleh menyentuh mushaf kecuali yang suci dan disucikan. Artinya orang-orang beriman yang berwudu, tidak berhadas. Sebagaimana kalau teman saya ini ingin mempelajari Islam lewat Quran, maka nggak perlu dikasih Quran, cukup dia suruh ngedownload video tentang Quran. Banyak, mau MP3 silahkan, terjemah banyak di YouTube, tanpa harus kita memberi dia mushaf, karena nggak boleh. Kalau contoh menjual pisau, tapi dia perampok orang, nggak boleh kita jual. Ya. Kemudian wabayu asya'il muskirah, ini sama dengan yang sebelumnya, menjual segala hal yang memabukkan, itu juga diharamkan. Ya, masuk dari kulli muskirin. Kemudian wabayul ma'ib bila idharin li'aibih, haram juga menjual barang yang cacat tanpa menjelaskan cacatnya. Barang BS dibilang barang bagus. BS ini istilahnya produk dari pabrik tapi ada cacat dikit aja cacatnya. Sarung kayak sarung itu ya, kalau BHS mungkin 500, tapi kalau itu BS BHS nya itu maka berkurang, bisa sampai 300-200. Entah itu ada warnanya yang yang cacat, atau ada sobekan di jahitannya, macam-macam. Itu harus dijelaskan. Harus dijelaskan. Kalau nggak dijelaskan, duit yang dia dapat tidak halal. Atau contoh dia menjual, biasanya ini barang-barang second ya. Jual mobil, jual motor, jual HP. Karena sebagian penjual itu kesempatan yang membeli ini jahil, tidak ngerti urusan HP, silahkan dibuka-buka. Kalau cocok harga sekian. Dia ngerti ini ada cacatnya ini. Second ada kurangnya. Cuman nggak diomongin. Kenapa? Kalau diomongin bisa turun harga drastis. Bahkan kadang-kadang sering pembeli itu membawa ahli. Atau dia mau beli mobil, dia bawa orang bengkel untuk ngecek. Kenapa? Saking nggak percayanya sama penjual. Harusnya penjual itu dia yang menjelaskan, tanpa harus pembeli itu bawa orang yang ahli di dalam kendaraan. Harus. Ini saking jarangnya jujur. Padahal hukumnya wajib menjelaskan. Ini kurangnya ini, kelebihannya di sini, kurangnya di sini. Kalau kameranya lemah di sini, MP3-nya seperti ini, jelaskan. Baru nanti sebutkan harga, setelah tawar-menawar. Kalau seumpama penjual tadi itu nutupin, ya, sehingga sang pembeli merasa ini barang bagus, tidak ada cacatnya, maka hukumnya kalau itu ada cacat, maka tidak sah jual belinya, dan berhak bagi pembeli untuk mengembalikan barang cacat itu. Namanya khiyar aib, berhak dia. Dan nggak boleh penjual nolak, karena ini cacat terjadi sebelum jual beli. Beda halnya kalau cacatnya terjadi setelah jual beli. Sah dipakai jatuh, terus dipakai jatuh, maka nggak boleh dibalikkan. Itulah biasanya itu unboxing barang itu harus di video. Yaitu unboxing di video, berarti apa? Aman, nggak ada cacat.
Atau dia lapor cacat, nggak boleh. Itu yang penting di situ, karena sebagian orang tidak memedulikan demikian. Kemudian wala tasihhu, wala tasih, tidak sah membagi harta warisan mayit ataupun menjual sedikit pun daripada harta warisan itu malam tuwafa duyunuh, selama belum terbayar utang-utang mayit. Artinya nggak boleh menjual barangnya mayit atau dibagikan warisan mayit itu kepada para ahli waris yang hidup selama utang-utang dia belum dibayarkan. Berarti apa? Waris itu setelah utangnya mayit beres. Ya, karena itulah kalau ada mayit wafat yang hubungan dengan harta mayit itu, ya, sebelum waris dibagikan itu ada 4. Pertama, haknya Allah. Seperti apa? Dia waktu hidup mampu haji, bisa daftar, tapi nggak haji, keluarkan dana haji. Wajib. Dan haji keluarga, bukan badal, tapi haji asli dari negara itu, bukan badal. Ya. Kalau badal ini yang sudah daftar tapi nggak sempat berangkat, wajib dibadalkan. Ini enggak, dia sudah mampu daftar, nggak daftar, maka harus dikeluarkan dana haji sempurna dan menyuruh seseorang yang sudah pernah haji di Indonesia untuk menghajikan dia, berangkat dari sini. Terus contoh lagi zakat. Zakat yang sudah wajib belum sempat dibayar, sudah keburu wafat, maka wajib dikeluarkan zakatnya. Termasuk hak Allah juga tentang fidyah, ya, fidyah kafaroh. Kafaroh sumpah, kafaroh ini itu keluarkan semua. Yang kedua, ya, baru hak manusia. Manusia ini utang piutang, utang ke orang, barang orang di rumah mungkin pinjam dia nggak balik-balik, ya, itu kembalikan. Makanya kadang-kadang utang kita itu usahakan ditulis, minimal istri kita ngerti atau anak kita yang besar ngerti, sehingga kalau keburu wafat, semua wafat pasti keburu, nggak ada yang direncanakan, ya, itu ada ahli waris yang tahu, oh utangnya abah sekian ya, oh utangnya suami saya sekian, ya, ngerti, sehingga tanpa pengumuman dia sudah tahu bulan yang utang sekian ini. Kenapa? Karena mayit kalau utangnya belum dibayar, kasihan mayit. Mayit kasihan. Sementara duit ada, atau barang yang bisa diberikan ada. Banyak orang meninggalkan tidak ada duit, cuman aset banyak. Dan aset ini nggak dijual-jual sama ahli waris sampai berbulan-bulan. Terus bagaimana Ustaz caranya? Caranya ada salah satu ahli waris atau mereka kompak untuk bayar utang mayit dulu. Toh nanti mereka dapat warisan. Warisan itu memang lama lakunya, cuman kan hak mereka sudah. Itu menyelamatkan mayit yang sudah istilahnya khawatir kena siksa terus ini, ayo dilunasin utang mayit. Karena nanti uang dia, hartanya mayit juga milik yang hadir, milik yang ikut bayar tadi. Yang ketiga, wasiat. Wasiat itu pemberian yang dikaitkan dengan kematian. Dulu hukumnya wajib. Wasiat itu dulu wajib. Bahkan disebutkan orang yang meninggal tanpa nulis wasiat nanti dikubur itu dalam keadaan terasingkan, nggak ada teman, jadi deketin sama ahli barzah yang lain. Ketika turun ayat zakat, ayat waris, wasiat nggak wajib lagi, tapi sunnah.
Apa itu? Seperti apa Ustaz? Kayak gini. Ya, kalau saya meninggal, motor ini untuk pondok situ, itu berarti dia sudah persiapan untuk jariah. Ini sunnah. Yang dulu wajib, kalau sekarang sunnah karena ada waris. Nah, wasiat ini tidak boleh untuk ahli waris. Wasiat ini harus selain ahli waris, sesuai hadis Nabi, la wasiyata li waris. Untuk siapa Ustaz? Contoh, anak angkat. Ya. Dulu Ustaz, saya ini lama nggak punya anak. Habis ngangkat anak, subhanallah, lahir 1, 2, 3. Sehingga anak angkat ini nggak dapat waris. Tapi beri dia wasiat. Beri dia wasiat. Ya. Karena hak waris nggak dapat dia. Nah, itu wasiat. Nanti kalau saya meninggal, fulan anak angkat saya yang pertama ini dapat ini. Sehingga jangan sampai dia kecewa. Dan tidak sampai direbuti oleh ahli waris yang lain. Nah, wasiat ini harus dilaksanakan selama tidak sampai melebihi 1/3 harta mayit. Jadi batas maksimal, batas paling banyaknya wasiat itu 1/3 seluruh harta mayit. Kalau lebih dari 1/3, maka yang lebihnya itu tergantung persetujuan seluruh ahli waris. Setuju ahli waris, ya hukumnya silahkan ambil. Nggak setuju, maka ada 2 opsi. Opsi pertama, membayar sang yang diwasiati ini, bayar ini lebihnya sekian, kasihkan ke ahli waris. Atau dia kurangi, jatahnya pas 1/3, pas. Sisanya balikkan kepada ahli waris. Sumpama itu bentuk aset. Rata-rata hadiah itu ya aset. Wasiat itu rata aset. Terus kemudian yang terakhir adalah pembiayaan pengurusan jenazah. Mulai dari kafan, memandikan, ya, menguburkan, itu semua dari harta mayit. Tapi untuk tahlil nggak boleh. Ya. Yang boleh itu cuma pengurusan, mulai pembiayaan yang memandikan siapa, ya, kemudian yang beli kafan, ongkos penguburan, itu harta mayit dipakai. Tapi kalau untuk tahlil nggak boleh. Ya, tahlil nggak boleh pakai uang mayit. Terus kayak apa Ustaz? Kalau seumpama uang petakziah itu cukup, malah syafi. Kalau nggak cukup, biasa cukupnya. Di Jawa itu, ya, kalau 7 hari itu hanya hari ke-7 makan nasi. Sisanya kue satu yang 1.000-an. Tapi hadir 1 sampai 6 itu kue yang 1.000-an. Hari ke-7 nasi itu paling ramai sudah. Ada yang baru masih sudah amin, sudah baru datang. Yang penting makan nasi. Kenapa? Karena dilihat dananya itu sedikit. Jangan sampai ini tiap malam makan, cuman harta mayit dipakai. Ada sebagian ulama itu setiap dia diundang tahlil, makan nasi tahlil, langsung sakit perut, langsung keluar semua. Kenapa? Karena terjaga. Berarti apa? Gak baik. Bisa jadi yang keluarga ini nggak ngerti agama sampai nyuguhkan dari uang mayit. Kalau memang ingin mewah, ingin bagikan nasi, urunan ahli waris. Ya sudah, kita urunan ini berapa hari malam pertama siapa yang nanggung. Jangan diambil sedikit pun daripada harta mayit. Karena dia milik waris. Tapi selama belum dibagikan, nggak bisa diganggu. Terus dibagikan silahkan. Tapi selama belum dibagikan, nggak boleh diganggu. Nah, karena itulah tidak sah membagi harta mayit selama 4 ini belum beres. Haknya Allah, haknya manusia, wasiat, sama biaya penguburan. Ini beres selesai baru bagikan.
boleh menjual warisan dengan catatan untuk membayar utang mayit, boleh. Saat ini mayit punya utang sekian, duitnya nggak ada, tapi aset banyak, jual aset itu untuk membayar utang mayit. Musibah sekarang ini kadang-kadang ada yang sampai bertahun-tahun tidak dibagikan, sampai sebagian ahli waris meninggal. Sebagian ahli waris yang harusnya dia menikmati warisannya itu meninggal karena kelamaan nggak dibagi. Setelah yang bagi itu harus didepot, ya nggak bisa langsung. Intinya tiap ahli waris ngerti jatah dia. Jatah saya sekian ya, sekian ya. Nah, sehingga ketika itu sumpama sudah diuangkan, ngerti jatahnya. Dan ada yang sampai bertahun-tahun nggak dibagi, hanya dijual sama orang ahli waris yang dekat tanah situ, dijualin tanpa sepengetahuan ahli waris yang lain. Nah itu dolim. Kenapa? Karena dia menjual hak orang. Dia menjual hak orang. Siapa? Ya saudaranya, tanpa sepengetahuan mereka. Kemudian wa tukhraju, dikeluarkan ujratu hajjatin wa umratin in kana alaih, harus dikeluarkan dari harta mayit ongkos haji dan umroh kalau haji umroh ini diwajibkan atas mayit semasa hidup. Artinya dia sudah istita'ah di masa hidup. Kadang ada orang, Ustaz saya nggak mau umroh dulu sebelum haji. Haji nunggu sampai kapan? Kalau Anda punya dana untuk umroh wajib. Haji sama umroh hukumnya sama wajib. Jadi kalau umroh tadi jadi panggil Pak Umroh. Kalau haji panggil Pak Haji. Itu. Dan orang haji pasti umroh. Tapi orang umroh belum tentu haji. Cuma tadi umroh bisa kapanpun. Haji nunggu kuota. Di sini harus didahulukan yang bisa dulu. Ya, sebagian orang nganggap nggak boleh umroh kalau belum haji. Ini dari mana Anda dapat ilmu dari mana? Dua-duanya sama-sama wajib. Bisa salah satu kerjakan salah satu. Kalau seumpama dia mampu umroh, tapi sampai wafat nggak umroh, keluarkan biaya umroh. Seperti itu. Illa kata beliau, kecuali an yuba asy'un li qada'i hadil asya. Kalau dijual sedikit daripada barang mayit untuk melaksanakan hal-hal ini, yaitu membayar utang, melaksanakan wasiat, atau membayar haji atau umroh, menjual itu untuk bayar umroh, silahkan, tidak apa-apa. Ya, tidak apa-apa. Fatarikah kamarhunin bidalik karokikin jana walau bi akhdi danik. Ini beliau memberi ibaratnya, permisalan barang waris itu seperti barang gadai, tidak bisa diambil kecuali utangnya lunas. Waris itu, harta waris tidak bisa dibagi kecuali utang-utang mayit, utang pada Allah, utang pada manusia lunas dulu, baru dia boleh. Kalau dia nggak bisa bayar kecuali dengan menjual barang gadai itu, jual barang gadai. Sama, barang warisan kalau nggak bisa, uang waris itu nggak cukup, barang warisan uang kan jual dia untuk membayar utang pada Allah atau utang kepada manusia. Kemudian la yasiu bai'u hatta yu'adda ma bi raqabatihi. Ini tidak sah menjual daripada barang gadai tadi sampai diselesaikan apa yang menjadi tanggungan oleh penghutang, yaitu orang yang menggadaikan barang tadi. Atau ya dalam gharim fi bai'i, atau yang menghutangi mengizinkan untuk menjual itu. Ya, itu hukumnya di dalam waris. Kemudian wa yahrumu an yaftura rawbatal mushtari awil bai' ba'da istiqrari tsaman liyabi'a alaihi aw liyashtirahu minhu. Ya. Dan tidak boleh
membuat putus asa atau membuat loyo keinginan pembeli atau penjual setelah dipastikan harganya untuk dia jual atau dia beli dengan yang lebih. Contoh seumpama, ini berapa harganya? 1.000. Terus kemudian ada penjual lain bilang, udah jangan beli di situ, di ana 500. Itu nggak boleh. Dan di situ belinya, di ana 500. Itu haram. Ya. Itu kebalikannya, kamu mau beli di situ, berapa dia jual? Dia jual sekian. Ya sudah, jangan beli ke ana. Itu nggak boleh. Hukumnya haram di situ. Wa ba'dal aqdi fi muddatil khiyar asyad. Tapi kalau setelah akad sudah deal, dia ngomporin itu biar dibatalkan, lebih besar dosanya. Sudah deal. Ya, sudah deal mau dia batalkan. Atau contoh bilang ke penjual, Anda jual ke dia berapa? 1.000. Jual ke saya 2.000. Dan ambil itu barang Anda, itu mahal itu, ke saya tak beli 2.000. Ini hukumnya nggak boleh. Ini sudah deal, lebih parah lagi, sudah terjadi akad. Kemudian wa an yashtari ta'am fi waqtil ghala wal hajah liyahbisahu wa yabi'ahu bi aghla. Insyaallah kita lanjutkan yang akan datang insyaallah. Sebagai pengguna majelis, ada yang mau bertanya, silakan. Wasiat juga kita dibagikan pembagian daripada pendidikan orang tua kepada orang tua yang masih hidup. Jadi setelah meninggalnya rampung hari itu termasuk wasiat. Karena tadi dikatakan wasiat tidak berlaku kepada ahli waris. Begitu. Kedua, yang baru tahu juga masalah harta si mayit tidak boleh digunakan untuk keperluan tahlil dan seterusnya. Ini rasa ini banyak yang tahu, banyak terjadi, yakin banyak terjadi karena pasti sudah itu